Kardom, aphrangsi Arson Lekthe channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen aphrangsi kardom pasirlo, kardom. Lalo non lom pisi neli video kimi post ik-edet ma ke lalo. Lapen hala hirjir labangso ta post ik-edetlo neli. Hem pen dak angtangsi vangjuilo neli abang. Lasi nanglitum aphan isi ning duk ke lalo neli abang, hem pen dak angtang vangjui ma. Kolom buhi chang ke tema post longledetlo. Lapen lalo aro microphone ta lason avedetlo. Lasi atora dolo, lasi bangso atora nelitum abang ke lalo, neli katora abang ke lalo. Neli sitame BKF along cherapdun. Labangso a-channel along nelitum film, short film bonda ponji. Lasi labangso bonda aphan nelitum mane kachingvai dak vangjuilo. Lasi mane kachingvai ta chingvailo neli dak aro isi aside nangkeklem asi vanglo. Lasi labangso pachunji ansi neli dak kevang. Lasi asapso chiklo jon aphi abang ke neli video abang la-an upload long-edetpo. Lasi nanglitum ning duk abang ke lalo, neli sitame ning duklo. Lasi nanglitum sitame prapjin pen mesen mesen, arju mesen sen ahirjir nanglitum theklong dap prangpo, neli nangparjulong dap prangpo. Lasi nanglitum sitame nang support dunnon lapen nangchinghon dunnon. Ning isi pen do nang kadokave tame neliphan nang support dunnon lalo. Tangte ko-ansi alamthe abang ington-ik kokpo, nanglitum aphan lasi alamthe abang nangpachinilo.